Aduh. Tapi nonton sampai habis. Iya. Bono den. Dia kan bali HP. HP dia rusak. HP dia merek. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Pilau Talawi, berbincang-bincang ala radio bersama saya, Maxtra Feel Good, dan rekan saya, Fahmi First. Oke. Yo. Oke, oke, oke. Kembali lagi di Radio Pilau. Kali ini kita bersama Dek dan Akbar. Yo, oi, oi, oi. Pernah tak? Awak mengalami? Mengalami, ya? Ada, maksudnya awak pertanyaan, kok? Iya, pertanyaan. Ndak lah, ndak tahu maksudnya. Ndak pernah atau? Ndak lah, nanya tu, Mas Bro. Dia lagi ndak. Mana dulu orang ini, kok? Cuma kalau percaya, walaupun awak pribadi ndak bisa buktian, maksudnya apa bana lah. Coba yang beda sudah siko ya. Berarti Bang Akbar percaya apa ndak ada ini? Kalau sampai kadar percaya awak, ado lah 45% benda-benda itu. Soalnya entah mungkin awak terpengaruh di awak iduik di lingkungan awak itu, baa ado. Tapi awak ndak urang yang sangat percaya itu lah. Oh, ndak. Itu udah, tapi ada beberapa hal. Kalau awak bilang, ado suatu makhluk yang bukan manusia, entitasnya berbeda, yang ada jin, setan, segala macam. Ado hidup, awak masih percaya. Soalnya itu emang ado, Mas Bro. Soalnya emang disebutkan pun. Iya, di Al-Quran ada juga jin, sudah jelas. Setan, jelas. Kalau itu lah 100% lah. Balik ke kecek. Cuma kalau lah fenomena, kayak awak kurang, maksudnya. Mungkin awak pengalaman awak lebih. Fenomena misalnya manusia berubah jadi harimau, ya kan? Percaya, Mas Bro, kalau itu? Ndak. Ado awak lihat di, yo. Iya. Percaya, Mas Bro? Eh, ndak jadi dah. Ndak, apa tadi? Nah, cerita lah, cerita lah. Cerita, cerita, Mas Bro. Tadi. Nah, kalau di Indonesia kan banyak tuh berubah-ubah jadi harimau. Mungkin apa kan, silat atau segala macamnya. Iya. Kalau bagi awak pribadi, agak kurang percaya. Kurang. Kurang percaya, Mas Bro. Kurang percaya hal-hal model itu. Kalau, ya, aduh, nanya awak dia. Ya, nah, maksudnya, Bang, kok kenapa awak tanya masing-masing? Tadi si Brat yang menanya tadi ke kami, Pak. Iya, maksudnya, awak merasa, iya, awak merasa berbeda jadinya di antara, bro. Kau mengalami? Awak mengalami, gitu. Oke. Oh, ya udah. Ndak usah cerita, ndak. Dia ndak tahu. Awak kan balik kecek tadi tu. Awak kecek tadi, sesuatu yang belum pernah awak liek, awak kan ndak percaya gitu. Tapi setelah awak liek, awak percaya gitu. Den ndak percaya, Dek. Percaya, kan? Ya. Tapi belum pernah coliak. Ndak, den percaya kau mengalami itu aja, Den. Ndak nyokap tu langsung aja. Si Mas Bro nyo pulang jauh, ah. Banyak sekali lalu. Ndak, cerita lah, dia nak pulang. Oh, iya, ya? Iya. Setuju? Setuju. Iya, iya. Cerita ya bodoh ya sebenarnya kalau ceritakan gitu. Ada salah cerita. Kan. Nya awak yang mengalami gitu kan. Iya. Awak Berarti, oh, kau mengalami dari cerita tu? Bukan itu maksudnya. Dia mengalami. Kok berapa? Mengalami serius, Bro. Dia mengalami, Bro. Serius. Tu SMP ya. Serius. SMP? SMP. Kawan nak si Rival tu, SMP. Itu saksi. SMP kan? Iya, waktu SMP. Sekolah tu. Nah, berapa nya kan, ya kan? Karena nyo takut tadi, jadi nyo agak lari-lari. Iya sih, mah bisa, mah bisa. Ya kan? Dari tadi nak dapek panggung, ngak, ngok, ngak. Iya, kan, bantuak urang talangkang tu, ya kan? Hah? Ayo tu. Siap, siap, siap. Awak sabian, sesuatu yang awak caliak tu baru awak percaya. Oh, iyo, ko nyo cek awak kan? Silakan jelaskan, Bang. Ya. Awak nak pulang, Bang. Menjelaskan itu dari awal tu panjang, dak? Ayo, tek-tek tadi, Bang. Oh, iya, tek-tek tadi. Pas awak pipis, tu serius, Bang. Di? Jan galak, bro. Kau serius, Bang? Iya, Bro. Di makam. Makam apa ya? Makam tu, iyo. Iya. Tu serius, Bang. Bang, apa pipis, Bang? Iya. Bukan. Itu kan orangnya nyebutnya makam meskipun itu simpang. Oh, iya, iya. Kau kan masih nyebutnya makam gitu kan. Ya, waktu itu ketek lah, masih usil kan. Entah dek gara-gara awak pipis sembarangan, itu lo kecek urang tu, "Ah, pipis sembarangan, beko." Iko, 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 bengkok, bengkok. Ya. Dak masalah bengkok tu. Rumahnyo entah aponyo ang pipiskan gitu kan, karena yang hidup di dunia ko ndak cuma manusia aja kan gitu. Ayo mengalami gitu. Mang nampak. Nampak tu. Nampak. Detail, detail. Detail. Baa tu deskripsi Yang entitas yang Bro caliak itu, Bro. Besar, tinggi, berbulu. Nah, seperti itu. Oh, gorila. Ya, gorila. Men, ya kan cerita rakyat ya. Cerita rakyat. Siapa? Ya, orang-orang yang di lingkungan awak tu, "Oh, dia pernah nampak gitu." Awak selalu meremehkan. Apo, cak kan? Awak pernah lihat doh, cak. Bukan takabur, maksudnya kan garis bawah tadi kan sesuatu yang lo ndak pernah lihat, ndak akan pernah percaya gitu. Beda-beda kan. Awak punya pendirian, kan gitu kan. Tahu-tahunya nampak. Raso awak ndak beda tu, kan? Rata-rata mungkin ya. Ndak, maksudnya si Fahmi nyo percaya ado makhluk selain manusia. Si Mas Bro nyo percaya. Awak percaya lo. Cuma awak, kami bertiga belum pernah menemukan, kan gitu. Bedanya itu aja sih. Ya, itu aja. Jadi manang lah masalah itu ya. Bukan berarti awak dukun loh. Bukan berarti awak terlahir sebagai anak-anak yang berbeda gitu. Memang berbeda kok. Ya, kalau di antara awak, siko awak memang berbeda. Memang kau memang berbeda. Kau terbaik. Ya. Laluin. Berarti tidak bisa bersaing lah kan? Ndak. Kau kalah. Den kalah. Balik ke kecek tadi, nampak tu, Bro. Di sisi lain, awak kayak antara sadar dan tidak sadar kok. Kau meretek, kau serius kok. Awak orangnya parnoan, panakuik, sumpah kok. Nak masuk ke sih? Tu, eh, di mana tadi nampak? Di makam, di makam jadi kan. Woi, kau sumangek awak. Kau serius, Bro? Kau sumangek awak, Bro. Tidak, tapi itu dulu gitu. Ndak ada hubungan dulu. Ndak, Bro, dulu. Ndak. Mana tahu dulu. Soalnya hantu reinkarnasi lo. Tunggu. Dari detik itu sampai hari-hari berikutnya tu, Bro, awak menjadi manusia yang sangat-sangat takuik kok, Bro, nah. Amak alhamdulillah masih iduik tu kan. Ado saksinyo kini, saksi iduik amak tu. Minta pipis aja kini ke kamar mandi, minta kawan nak, Bro. Karena yang nak nampak, soalnya cuma berdua sama amak di rumah kan. Rami, Bro. Rami ko ah. Kecek orang yang balik kecek si Bro tadi disuruh hantu apa segala macam kan. Lah, seakan-akan nak masuk ke dalam dunia orang tu, apa, si makhluk tu gitu. Nampak dah, Wak. Karena kan kecek di Al-Quran, ketika inyo menampakkan diri, untuk barangok sajo susah kan gitu, saking banyaknyo yang ado di ateh dunia. Di ma surah itu, Bro? Ndak ado sih, awak ndak tahu, ndak begitu mendalami lah, kan. Tapi ya pernah. Jangan dites, Bang. Itu yang mana tu? Ya, mengaji lah. Jadi, sampai detik awak bana-bana sakik, ndak bisa makan, gambuang ko, Bro, ah. Bantuak apo urang yang kalau kecek masalah kampuang ko, sakik baguak ko, Bro, ah. Jago lalok tu sambok sado, Bro. Sambok, beko lah jam-jam siang, nyo sambok tu berkurang gitu. Kurang bantuak-bantuak urang dek liver ko, Bro, ah. Tapi awak bisa menampakkan gitu. Yang carito ama awak di saat awak katonyo tu dak waras lah gitu. Ang cek surang, cek. Ang cek surang, cek. Oh, bisa saja interaksi model ko. Berarti kau memang mengalami lilai tak? Asli kau, Dek? Mengalami. Pantang merinding, Den. Ndak, serius, iko, merinding apa? Serius. Maksudnya, sampai detik iko, ini ndak bisa hilang. Nyo hilangnyo cuman dulu mungkin awak sudah model ko kan bisa situ ah. Ah, bisa model macam itu kan. Situ ah. Dek orang lain ndak nampak. Lah, situ ah. Ah, itulah contoh gitu kan. Cuman kalau kini, kalau nyo ado tu kayak yang, kalau nyo ado tu awak diam, banyak diam gitu. Kan awak rami-rami kan kawan. Tapi kayak yang kawan awak dakek tu si Rival. Tu acok kan tu. Mau jalan ke mano apo-apo tu, awak selalu bertingkah konyol gitu. Karena saking nampak tu awak konyol aja tadinya. Termasuk di rumah si Hafiz dulu awak pernah samo si Diki. Jago kan? Bobok namo tu. Samo si Diki kan. Ya awak tegur gitu kan. Lah malam. Awak lupo, ternyata memang jamnya jam malam kan. Lah malam aja kan. Harusnya yang gitu emang dek ya. Malam pulang, pulang. Ah, iyo itu. Lah malam enggak? Waktunya untuk Tapi di situ awak yakin, di saat urang yang bana-bana takuik, kecek urang tuo, sabi-abi takuik, bagak tibo gitu. Sabi-abi takuik, bagak ko tibo. Nah, katiko awak ndak manggado dunia ini, nyo ndak akan manggado dunia awak gitu. Sabi-abi takuik gitu. Awak urangnya dulu panakuik, Bro. Sumpah. Ah, mungkin itulah caro Tuhan untuk awak buek apo kan. Ambiak ka bagak, eh? Bukan bagak, maksudnya kan. Dulu ang ngecek dak picayo, dak picayo. Ah, tu. Ah, ko dek ang ceknyo kan. Ko dek ang dinampaknyo ka awak kan. Itu dak sakali duo kali awak alami tu. Sampai detik ini. Sampai detik ini nyo berkurang nih, berkurang, berkurang. Itu ado. Ah, ado. Ado tu ado gitu. Cuman kan berkurang dak Terakhir, terakhir gitu. Terakhir sebelum awak Dia ndak tagih di siko. Enggak. Enggak lah. Maksudnya itu yang menjadi kalau kecek tampek awak ruqyah tu kan. Kalau ndak capek diruqyah atau dikembalikan lagi, awak bisa yang kayak hilang-hilang malam apo tu kan. Ado orang-orang kampuang dulu mah, Bro, kalau urang lalok bajalan tu, Bro, nah, itu awak mengalami tu, Bro. Itu kan awak cerita gaek awak. Kan awak dak sadar gitu. Nah, itu alasan jendela rumah tu diteralis kini. Oh, bukan dek gara-gara maliang tu. Bukan, maksudnya kan lolok, ya kan, lolok, buka jendela, ya. Jalen gitu kan, dak tahu aja gitu. Dan yang mengalami yang hal itu tuh, kalau untuk kami berenam saudara, awak kan berenam tuh kan, berenam, sadonyo. Sadonyo. Dak tahu entah itu faktor keturunan. Jadi kan, iko bukan maksud awak untuk menakut-nakuti gitu kan. Entah kok sampai situ-situ sih pembahasan tadi. Nggak tahu, nggak tahu. Gara-gara alien tadi mah. Iya, mungkin iya. Satu ya. Ndak usah, Bro. Malu lah jo gondrong gitu, ya kan? Malu lah jo gondrong. Awak mana? Malu lah jo gondrong. Kalau Bro takuik masalah itu, tu banyak mah. Awak takuik lah, serius. Malu jo sunguik, malu jo jangguik. Ini awak takuik pulang ke sini. Kan awak baduo pulang mah, ya kan? Ya kan? Ndak banyak lah si Mas Bro, si Hafiz juga takuik pulang kan, sebenarnya. Dan takuik, ya. Ndak ado gitu. Ini awak tekankan sekali lagi, kami bertiga bukannya tidak percaya. Kami percaya. Percaya. Kami hanya takut. Takut kami. Ya, cuma kan belum pernah, itu beda loh, Bro. Iya. Ya, kalau ndak percaya, takabur. Ya, kami percaya gitu. Kami percaya karena entitas itu ada, karena ada hadisnya atau, nah, memang ada, ada. Tapi itu kan lebih setan. Tapi kalau untuk menurut, oh, doakan janganlah sampai mengalami hal yang buruk. Nah, amin, amin, amin. Buruk banget, asli buruk tuh. Sampai kecek yang sampai berbuat itu mengurangi tingkat IQ segala macam, hampir bodoh segala macam. Enggak, itu serius itu. Tahu, berarti tahu, Den. Iya, segala macam awak, oi. Berarti tahu, Den, kaum mereka gini. Iya, itu pengaruh ya. Iya, mungkin pengaruh. Kalau Den lah. Bisa kan? Tapi kau ngecek tadi. Dek malas aja sebenarnya. Bisa mengaruhi IQ, kan? Iya. Iya, sama. Berarti kalau dari Islam, mungkin ya sama, Den. Oh, kan. Hampir sama mungkin. Ya. Kini. Ndak tu, si kecek urang keturunan, awak ndak pernah percaya. Tahu-tahu ini ke anak awak. Anak tu? Ya. Apa anak kau mah? Anak awak. Tapi inyo mah, kalau anak kenek kan model tu kan. Anak kenek emang, Den pernah lo baco di Instagram lah, tapi nyo ado. Ada hadis mah. Ndak, emang kutipan hadis. Kutipan hadis. Emang kutipan hadis di Instagram. Kalau ini dari Instagram kutipan hadis. Ya, paling potensial ada. Itu gunanya Instagram ni, bukan mancaliak TikTok. Iya. Ya kan? Iya. Nah, itu gunanya Instagram. Jadi, oh, pernah mancaliak di Instagram ada kutipan di hadis, emang ada anak kenek tu yang setan yang apa, menggoda-menggoda apa, Iya. anak kenek. Picayo kami. Bisa bacain hadis. Janganlah hadis lu. Aman tu. Dan awak yang awak takutkan tu cuman, loh, kok sampai ke anak awak kan gitu kan. Janganlah gitu. Awak sempat ngamuk dulu tu, waktu tinggal di makam tu kan, anak kenek kan. Urang siko kan banyak pembalap kok. Ngeng, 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 je kan. Pembalap hantu kok. Bukan, maksudnya yang pembalap yang real, ya, yang realnya gitu kan. Tajago anak, akhirnya anak ko dak melolok lah itu kan, lah malam gitu kan. Aja, ya, anak kenek lah kan. Tu ya, samo anak kenek. Sabi-abi takuik, bagak tibo. Daripado awak batonggang gendong anak, ya kan? Tontang bana lah, colian lah, cek awak. Jan ka anak awak jo, cek awak. Awak tontang Raisa kini, cek awak kan. Colian lah, cek awak. Awak kok juga takuik awak, cek awak. Ya. Ah, model tu awak sobek kan, ya, bukan takabur, ya. Iyo, awak pun lah kan, di saat awak tasopik, anjiang aja kenek tasopik bisa gigik. Ah, model tu. So, sampai anjiang mah. Awak anjiang ah. Coliak anjiang lo. Lah. Oh, anjiang ngecek kato ya. Iya. Coliak anjiang. Kalau anjiang mah, kau mungkin nak lo gigik tu. Ya, cubo lah ya, kau. Ah, sampai lagi kau. Nah. Tapi, alhamdulillah lah. Sudah. Kini masih nampak, dek? Untuk nampak-nampaknya tu sepintas, dak yang real, apa, model tu. Oh. Itu alasan den kenapa den tidak menyukai gunung. Ya, ya, ya. Jadi kau menyukai? Ya, ada den. Senja. Ini juga piti ya kayaknya. Dah, dah, dah. Oh, pedagang lah ya. Kok si Brad langsung agak down tadi, menggebu-gebu, apa kan? Oh, enggak lah. Tidak lah. Ya, kan? Tidak lah. Itu serius lah, malu jo gondrong. Ya, awak ni pulang lah, takut ya. Malu jo gondrong. Ada Grab ini, malu jo gondrong. Oh, pulang. Serius lah tu, malu lah jo gondrong. Kau mau pulang Tanton. Tigo Tanjung jauh jalanan tu. Banyak. Pertamo, oh, kelok, oh, kok main Hendrik mandi, lain-lain lah. Ndak tolok ada tu. Oh iya, cuman yang kecek urang, oh, kayak di TV-TV, benda melayang, enggak. Ndak model tu. Nyo cuma model tu. Kalau hal-hal model itu sih, Pak, banyak dengar sih. Ya, makanya beberapa hal sih berat, mungkin salah satu. Raso di satiok, misalnya ngumpul-ngumpul, pasti ada beberapa orang yang punya pengalaman gitu kan. Dan kalau anak ketek, kebetulan awak punya anak, emangnyo acok kayak gitu. Ah, ya. Iya. Itu kita tadi, awak dapek di Instagram kutipan, Ya, kutipan, kutipan. Hadis. Emang ado aja. Ado di umur sekian gitu kan, ado setan yang mengganggu anak-anak ketek tu. Makonyo nyo sering anak ketek tu nampak gitu. Mungkin karena suci mungkin ya. Bisa jadi belum berdosa. Awalnya ndak sampai kaji. Ya, awalnya ndak sampai. Mungkin bisa jadi. Mungkin bisa jadi. Tapi kalau di adat ado pernah Berarti itu suci kayak dong. Apo kalung-kalung anak-anak. Itu budaya mungkin. Berarti Itu budaya atau emang Itu ampuh? Emang untuk gaya. Ampuh. Nah, budaya, budaya. Oh, budaya. Emang untuk gaya. Gaya. Style panggung anak. Outfit. Iya, outfit anak tu. Iya, iya. Wah, wah. Oh, tanyolah ka si Saipul, nah. Wah, iya, iya. Wah, iya. Sikon tu, wah. Gendong wah sikon ni. Bawa pangku, pangku. Oke, oke, nah, wah. Dia mati lanjang. Ah, wah, wah, wah. Itu ni kan ado aja orang-orang. Dah, dah, Anton wah siko dah. Bapak ayam, Apo dah? Apo? Apo namo? Pangku, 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 wah, nep, nep, nep. Pangkunya. Lewat awak payah lah kau. Terhalang kamera. Di mano ka duduak nunggu? Eh, wo kenek sampai. Pakailah baju apo lo, wo. Ah, tu ah. Oke, oke. Kacamata, kacamata. Masuk, masuk, masuk. Wah, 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 duduk, wah. Duduk, duduk. Heboh-heboh malam eh. Kacamata wo mano? Kacamata. Ah, bonang galengga, gimana? Iya. Heboh-heboh. Itu hantu bukan? Kini malam Jumat lo kan. Ah, kau lah pasti Bang Mat lalu siko. Mas Bro, ya. Boleh, Mas Bro, Bapak ya. Ayo, bro. Demi buat dalam den takuik tu. Mata nampak. Ya. Oke, oke, oke. Ai, dengan, dengan. Iya. Jalan, jalan. Nyo sabono baliak ka badan awak tu. Eh, wah, siapo kak iyo? Nah, iyo. Botung. Siapo kak iyo? Ndak tahu, nah. Sandy Botung lah. Eh, Sandy. Tommy. Iyo. Begitu hantu, eh. Iyo kok iduik nan lamo diraso mah, eh. Iyo kok baliak ka badan awak sorang. Iyo, iyo. Ah, kok takuik, iyo takuik. Iyo, ado lah takuik, eh. Iyo, iyo. Tapi kalau sabananyo tu sugesti awak ajo. Batua, batua. Ado sugesti, eh, tapi awak dak lah bisa awak ilang itu tu. Memang yo di Al-Quran ado makhluk jin. Bukalah surat Al-Jin tu. Iyo, iyo. Yo, nan maambiak awak katakutan badan awak sorang tu, yo dek sugesti awak tadi tu. Bakonan tobi. Kadang cukodak bungkuih, sobek juo hantu. Sabananyo model itu nampak kan. Iyo, iyo, pernah lu nah, berak bungkuih situ ah. Dengkek tu ilang mambiak kuku. Sabik cawik tadi. Ni tu urang Ina Somad, eh. Awak yo dek lagak lambek dak di siko dak. Kok si ambuih-ambuih kuku ko awak apo? Ka gantang lagi, kan? Dak gitu dah, ya? Dak tapak ko masalah iku, ah. Oh, la ilaha illallah. Lepas nonton film Popeye. Oh, itu kan kira lain, ambuih itu baliak, eh. Dak model awak pribadi tu awak menceritakan pengalaman tu, kan? Iyo. Yo, baliak-baliak tadi tu, botul kecek wo, tumben wo agak codiak ngenek, kan? Iyo, iyo baitu. Iyo kan, sugesti awak gitu. Sugesti iyo ado juo, cuman nan model awak manusia ko nan bisa manampak itu tu ado pulo gitu. Model siapo nan di bawah ni? Pilihan gitu. Bisa jadi, tapi awak dak lo bisa mamilih urang tu dah. Manyobiak urang tu pandai. Kadang urang nan lebo tu pandai tu, mau tu tobik takuik lagi. Iyo, iyo, iyo. Ha. Kadang itu tu baliak ka badan awak sorang. Ha, itu. Iyo, bak kecek tadi ni. Iyo, baliak ka badan awak masing-masing. Iyo, model urang tu kan beda-beda pangana, kan. Iyo, batua. Samo, yo, ndak samo tibo lo, cek dia kan, pengono. Iya, iya. Yo, kalau ka dipatakuikan sado, iyo, taniayo lo badan deh. Nah, gitu ah. Oh. Baru bunyi-bunyi segalo macam ni. Ah, kucing, oh, mambiak ke kan. Nah, nyawa tu juo. Mambiak, gasak di dapur, kan. Cukup apo nan ka diambiak tu, kok kita dah biaso gitu. Saudara rokok cek ni, lomak tu ampak. Iko anak skuter, Riz. Anak skuter, Riz, wah. Baju syari. Baju syari apo? Baju syari lah. Ado nan tahu ni, baju dinas ni lah bau-bau. Itu orang pakai. Tidak, tanya nak, dulu pernah jadi anak apa? Jadi anak Vespa. Vespa tidak ado lah. Punyo uwo. Lai punyo uwo. Punyo uang ni. Dulu punyo apak den. Ah, ya. Turun lah, ya. Turunnya nak den ni. Turun ka anak ah. Anak den. Ya, ya. Sampai situ ni paham. Ya, ya. Nah, ni turun. Tu bisa kasih Ica tu, nah, tu. Hah? Kasih Ica. Ica. Ya. Ica rumah dia gitu. Bapa? Yo ngadu ni Ica ni. Anak ni kita tahu jadi produk ni produk apa eh? Bibit unggul. Hah? Ni, cuma perlu. Ini macam tadi tuan tu, kita anak ni jadi ni. Yang rambut panjang lah je, dek. Nah, Iwan Sumondra awak. Siapa kok ya? Eh? Siapa kok ya? Eh, kuah, apa? Tommy, Tommy, wo. Ya, ya, Tommy, minantu Bung Gimek ni. Ah. Ya, ni. Kau bila ni kau nyerok? Salah ya, salah. Kurang, kurang. Ah, cuma nyoleh lah, doh, ya. Iya, dak, wah. Kalau urang-urang lamo, dak, wah. Dak awak tamasuak godang di ruang lingkup urang-urang lamo lo, dak, wah. Ya, dak, wah. Ya. Nyo ado nan aku wen godam minyak iten inyo kan. Iyo, nyo pasti ado kan itu kan. Ah, wah, nyo kalau urang lamo tando cacak tu ya. Nah, terangan bunyi cacak. Iyo, iyo, cacak, iyo. Ah. Iyo, model urang bakueng-kueng tu kadang ado. Iyo, bapatahuan aja. Iyo, batuntuik tu. Nyo ado lo, iyo model setan tadi ko, ah. Nyo dak lo bisa, dak lo, dak umur, dak picayo di tu deh. Model urang nulak ujan nak pul. Iyo. Dia payuang. Ai, begak-begak nyo, mu di semua dan luar pendek. Kan jualan begak-begak. Dah. Hah? Dah. Tolong jualan tek ni. Dah, oh, begak. Hah? Dah, oh, tahu. Ah, isuk ni, ah, ni. Masuk. Ah, itu, ah. Ah. Yo, kalau mata-mata itu tu nak kena abi air deh. Tu nak kena abi-abi tu. Iya. Yo, baliak ka badan awak tu. Jam 1 nyo, Bo. Eh, ku jam nyo, Bo, anu. Andai lah menek ngakui. Kayak dia ni mau judul madan lah. Rumah orang. Iya. Dia lah balik. Iya. Kereta minta lampu. Habis tu, ah. Ai, kau nak kato anak balik iko anak. Ah, betul. Siapo tu lai duit je nai? Apo nan tinggi-tinggi apo tu? Agak itam cando uwo lah. Nan tinggi mah, Wok. Jabeng. Yo kan, so sangkek-angkek itu dak? Eh, cubo nyo lewat. 3 hari. Dulu nyo, dulu. Ah, tu lah ino nak. Dak lai ado je. Lai. Awak dek lah lamo lo dak di siko kan. Yo, apo mo ka Sumanyang Yalin, Sumanyang Lobo ni Yalin aja ni. Sumanyang Lobo Yalin aja. Ya. Di, wah. Wah. Mau, oh, wah, geser, wah, kemari nak. Apa itu? Iyo, nak. Kamera nak. Tak nampak, oi. Kau balik, kau ngecek dia. Tapi awak munjun-jun ni tadi. Kirain kok ado lo, tawa di ateh, urang lo, urang sakampuang, awak mata, tengok. Dah, dah. Ngentik lah. Udah, ada biji lah. Ah, aku lah lapang lah. Alah, Sal, Sal. Nah, lanjut, lanjut. Ramai kalau, ramai kalau. Nampak. Nampak. Nah. Anda ngatolok kamera tempat lah. Nampak, nampak. Mantap, mantap. Kau yo agak batanyo lah kali lah. Lapo hari king kau nak sasal-sasal, lapo manuak kau ni? Produksi ko je nampak kita. Kau. Produksi. Yolah, buah manuk, bau. Buah manuk, ya. Buah lah kita pakai mesin tahun tinggi, ya. Bantan singkong. Macam api. Kan datang nak orangnya. Ya, dia dah. Tak kalau siko ambil gini deh. Ah, iya tu, Bang. Mana, Bang? Apa, apa? Iya, Bang. Tiap malam minggu balon tak ada. Babajak, babajak. Kalau dia bilang tak bosi dia. Aduh. Apa? Kalian ngakunya ni jantan ni. Hah? Aduh. Bodi nan lamo, ya. Eh, Man, kerang ko mengkeropos ni. Masin? Masin boleh ditanyo. Mancing ompek tak lah. Hah? Satu aja. Tapi ya, leh. Iya. Iya. Tapi dak pi comel. Ah, tu ah. Ya. Yo, kaji baco je tu tawi, yo dak kena abi-abi tu. Batua je lah. Ya. Ni tu solok dan Wah, kawin ni wak pudek lah condo apo. Iyo lah, weh. Gelisah je. Apo tibo dek bagus. Apo nak batakuik ni? Bini nanti rumah. Tapi itu. Iyo, samo jo umur. Mula naiak leh. Biwang pada setir ni. Yo mau rame nak. Dan kok biwang, biwang pada setir ni. Ngono mau keseneleng awak kan. Eh, nak sahur. Awalnya jadi nyuci kopling gitu. Melompek. Ada muka masin pagi. Masin. Dah, mulai ditakuik-takuik dulu. Yang ditakuik ni. Wo. Ya. Enggak dongkek kambing ni. Abah apa ni? Tempat ni. Agak dongkek kambing nek ni. Hah? Agak dongkek kambing. Wo, dongkek kambing nek. Nah, tadanga dek permisa kan. Permisa. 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 Oke, host podcast. Permisa. Lindo konek, lele no pio kan. Ajo, Bang, coba, coba, Bang, lu. Kan enak. Wo, suo bang deh, penonton. Kuliah yang tanya je. Kau cara apa? Hah? Ah, ada motor. Oh, motor tak aja. Motor tak aja. Itu tak ada bil. Kalau nonton ni ya bola. Nampak konek. Nanden lah saking pun ini. Aduh. Aduh. Yo bola hati momo. Kok kan pesan moralnya tak ada. Untuk bola ni. Aduh. Tapi nonton sampai habis. Ya. Bola kan. Jaga boleh HP. HP dia rusak. HP dia, men. Amin. Lain makan merah. Tidak boleh kan? Musik dah tu. Musik dah. Asalnya jam 4. Kena jam 4, siapa yang telepon? Kita ni biar dado ni. Jadi sikit je iklan dah. Ah, itulah model ni penonton lah. Tolong subscribe ya. Ah, ya, subscribe kali. Jangan menonton aja. Yo, jangan hanya sekedar singgah, menetap je. Ah, siap. Ah, itulah agak bapak ni. Jadi apa nak kau beli apa? Kadang urang nyo main Coliak bontenyo tingga ni, ampia abih. Bitu ah. Aduh, urang mana? Bagi rokok diselek-lek, bagi bonte ampia abih nonton kan. Dia subscribe. Alah lah. Pepe deh. Kemasan tadi deh, Bobo. Ah, balik ke topik ni. Aman. Balik ke topik kan. Siap. Nah, sebelumnya yo lah kenal lu saduang iko. Oh, lah. Awak-awak ni. Kayak cari sado. Iya. Ah. Cari ni tak balik-balik berjumpa. Ini lah Tomek buat episode 3 besok ni. Tak urusan mana ni. Ini tolong minta seatbelt. Ayo itu langsung lanjut lalu. Tolong. Ah. Kemana boleh? Di lobi. Eh, kono. Yang pagi. Pagi. Ayo, lanjut lalu ni. Deh, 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 deh. Ah, lah. Dah kan duduk siko aja, duduk-duduk aja lah. Ah? Duduk-duduk aja. Ayo, lanjut lah, dia nyimak je lah. Kan duduk siko lah. Ya, ya. Nah, ya. Kan lolok. Lolok alun ni. Ah, tu? Yang kan main Facebook. Ape Amer, Facebook. Nak WA awak lo, pede won. Dia kan mau lihat ape apa? Ape nan ka bawali lu? Siapa ni? Tu bawah ada, Mek. Ape ka bawali lu? Oh, ya. Sasuai saku. Iya. Ya, apo, misalnya ado binti besok. Ah, oh, binti entah, anco dia esok ni. Tanyo si Eko nak. Yo, siapo tanyo? Ya. Eh, tahu lah. Ya, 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 lah. Bret. Oh, Bret. Bret. Dah, dah. Bret. Pikiran lah. Jangan pulang tu lah, gila. Alah, alah, gua birayo. Alah, deh. Awak ko ado nan sorang si Kule modeko, Bret, lah. Tapi dua awak ko. Iya, itulah, gitu kan. Iya, kayak gitulah, ya kan. Saiku lai nyo, wo. Saiku nyo. Ndak, maksudnya ado sorang lai modeko, gitu. Mungkin nak, bo. Cubo lah, guys. Cubo. Timua aja. Lain lain lu kunci mek. Jadi itu dah bukan nak marogoh. Ini kono, ini karma ni timbul. Gaek dulu kau di situ. Kadang gaek namonyo. Kadang nak sodeng di umur. Aja buka kupiah ru baitam-itam, main mabuk, Pak. Hah? Baitam-itam, main mabuk. Ini sebelah rumah jadon, Pak. Mantap, ya. Agak naik tu, goncang deh. Memboli tanjo tu, kau. Kalau kami baduo dah. Sampai aku buka duit dulu. Tadi nak, nyo, preman ko kan tadi, topik awak kecek uwo tu keren kan, Kak? Nyo, saya bukan tambah apa. Aduh, ada yang kayak. Acak. Uwo. Acak. Acak, acak, acak. Tunggu lu, uwo. Dak bajoleh, dak bajoleh. Dia nak tolong, dia kita translate lu. Nah, itu dah perlu, dah perlu. Urang awak nonton. Boy, kan tak ke bawa ke Spanyol. Kok saran awak dak, kalau membahas masalah tadi tu, tu kami berdua nan bisa. Yang wow, Mas Tan. Iya. Inilah keluarga, nama dua kodon lai. Tapi pendengar terbaik. Cak dongan aja salah-salah keceknyo, kok lain anggapan. Budak bakeluarga ni mano hasil sih? Tapi belajar. Ah. Uwo ka mano bisuak? Ah. Wajib silek den lah. Den lah ndak lome dek uwo. Den kau nunggu dusun bisuak. Siti saji. Tapi lah, lah. Apo nan kalian biar mek ciek. Iti ni sunek sakik dah, biar dah. Sakik ati ni. Kok tanyo ke nyo, Sok? Dak panakah tu, awak lah gaek tu. Jan model tu je lah. Dan sesekali baliak ko dak, kok ado perkembangan uwo ni. Upo dak yo. Apo dak, biar dia nampak di rumah gua aja. Malam tangkong ni main futsal ni. Nampak ai. Dari corona gua ni rumah tu dah sobek dek pemerintah. Di rumah lah aja. Di rumah aja, eh. Ya. Urang model ko, urang model ni, kau nak nyamik selunto. Ya. Patuah awak. Ngecek jam bunyi gigi. Ya. Ha, tu ah. Aku mau. Oh, di Soben ko kedai komen, eh. Itu, eh. Eh, tadi ada berita baru, oh. Jam berapa tadi Pak Wali live di iNews TV. CS sumbayang rayo dak bisa tempat yang rami-rami lah. Nah, itu. Sumbayang rayo di rumah ajo. Di rumah yo. Ya. Iyo, kalau tontu dah, umpamo siapo nan nak itu rumah tu, kalau joleh dek bako sarek sumbayang rayo, dak masalah. Ah, iyo. Tapi kan untuk kebaikan nak basamo, yo apo salah? Ah, iyo. Iyo. Kayaknyo tu yo. Iyo, nyo dek awak dek manjago mo, eh. Lah tajadi apo yo, leh? Dak amuah digatok encik anyuik tu. Suwek-suwek lah apa jo? Hah? Suwek-suwek lah apa jo? Eh, nah, beko den apun beko siko aja, apo. Ah, iyo. Berarti kan lai ingek, Marak? Ingek lai, tapano indak. Sampai sini ni paham. Lai, lai. Pangarotian lah. Ah. Bari muko kamera ni. Lah, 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 boleh, boleh, boleh. Kajang suan cik. Dah. Lah, tanya lah. Nep, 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 buah, Nep. Hei, tanyo ka siapo, tanyo? Jatuah, jatuah. Indah kan tarawih kan? Iyo. Hah? Tak iyo. Bapak lu ada. Tak iyo. Kau ingat aja. Tak iyo. Lah, dari mana itu? Hah? Masuk ada, cuman Masalah duit. Ndak se ekstrim itu. Itu deh. Aduh, aduh. Udah lah. Jam 1. Satu, kan. Ini sampai siko lah ya, Mamet. Iyo, Mi. Tak tolong ada cerita hantu dia. Dah lah, dah cerita hantu jam, jam. Lah, ibo, ibo. Tak tolong balik. Anggap itu awak tadi dak bacarito. Dak lamo, eh. Dak lamo. Iyo. Nyo lah masuak di kapalo. Tadi kan udah lagi pencerahan tadi dek Uwo tadi. Yo dah tolok duo. Suges. Suges ado. Bakpo ka bakpo nyo dulu makin gaul ado awak, kan? Uwo tu senang main Facebook, tak peduli apa yang sampai tadi. Ya, setidak ado awak jadi acuannyo lah Uwo tu. Saya naik banyak. Iyo, iyo, iyo. Itu umua katuju jan dulu jadi. Sakalan lah bujang-bujang tu kan. Rokok ni. Iyo, ini HP. Orang Facebook ah, tinggal HP siapa? Lah, tutuik lah, Bang, Bang. Ambil selfie nah. Lah, tutuik lah, ni. Tak ado, awak tolok yang Iyo, iyo, tak ado. Tak ado. Tutuik, Brat, tutuik, Brat. Tutuik. Eh, Bani, Bani. Tutuik lah, berdua ni. Kubur situ lah, mana tu, deh? Tak tahu. Tak. Kok awak yang tutuik? Eh, tak ado kini tak ado host-host do bongkek. Kalau batigo, gua ado host berdua. Kau cerita situ hantu, kau nutuik. Iyo, tanggung jawab, tanggung jawab lah kau. Tak bisa lagi, Nek tadi. Awak pangguang asing. Samo jo pacaran, kamu aja lah. Dah, awak pangguang asing, Nek, itu dia lah. Bak apo tadi, dek ko? Tak ado lah, lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak ado lai, tak tolok, tak ado. Tutuik gaya YouTuber aja lah, dak? Tutuik. Bak apo gaya YouTuber? Bak apo kamera tu? Bak apo kamera? Apo kah? Mau itu aja, awasan lu. Ciko ko siapo bosen ko? Nyo wo ko tadi wo bosen sebelum mulai, yo. Bosen wo sudah, biak apo nyo, biak podcast. Cubo lah dek gek tu. Pandai nyo dak? Cio. Nyo kan mabuk dek Facebook tu ai. Ha, cubo lah dek. Urang marah dak siko ni dak? Dak. Adik ko ado jantan dak? Pe apak abih. Nah? Pe apak ai. Sia, anak ah, mantau. Anak jauah. Si Ari lah bukan. Dia cubo lah dek. Naken, eh. Dia cubo lah dek. Dia je masih. Ngalek Facebook. Ngalek, ngalek. Pulang leh. Main lah, ya lah. Tinggal sampai arak. Ya. Nah. Siapo punyo ilmu mailang siko? Trik magic ni. Siapo punyo? Nan panjang ambo siko siapo? Nan panjang ambo siko ni biaso model tu, nah. Baco-baco lah, Nek, Bang. Eh, mana? Sampai muak tu. Si berat lah, yang agak banyak apo mistisnyo. Ah, iyo. Dia jangan takut ya. Kok apo jauah pulang dulu, dek? Iyo. Dah nak, dah baliak dah, dah. Ah, dah baliak dulu. Langsung baliak lah. Wah. Ya, awak cubo lah muak nan sangenek dulu. Nungguin ya. Ndak fokus ah. Nyo ado kaji-kaji, Bang, eh. Main TikTok kayak apa? Hilang, hilang, hilang. Capek, capek.